sa bagana long harmati dawai kiriga jok jon sirkya bachai nong achilong pen addi malong amat aprandam jilo Bukulia Municipal Board Chokomara Tumaphan Prap Jin Pen Bainong Nang Pinang Jipusi Kachesong Kecheng si Karlitang Aruti Terang Piaphan Kachiki Moamen Pen Summer Cricket Knockout Tournament Kecheng Bokojana Long Rape, Murder, Drugs Aputhak Karbi Long Women Justice Forum Atumpen Ingtangrak Protest Rally Kedu Pulunia Havar RV Kavipen Rat Kachehang Jo Apor Chitahod Arnam Arnia Long RV Kehang Kachuding Ripen RV Kejangang Thek Kelong Aprang se Birta Kelara do Anapan Kardom Bajirlo Kardom Non Birta Than Jebang Sami Ojang Terang Pi Non Arju Ikha Birtang Tonpe Lakha Inkora Trok Dwarbaguri MEC Constituency ke Parlo Sartherong Piarong Aratatum Sakachuti Kipensi Hemrit Kichelang Ipon Phanavar Sai Chilongpon Bomlo Lapen Sakatiki ki Harmati Dawai ki Pipon Bom Kya Kenang Sotlo Lasonsi Sartherong Pi Arong Asoratum Ronga Dungalong Sai Kachuti ki Mati Sa Abari Along Harmati Dawai Rikponlo Lapen Jakhong ni Pai Isiar ni Anerlo Por Pai Krisia Por Malom Jonsir Kepachay Nong Laswa Sabari Along Todam Pakamat Jonsir Kepachay Nong Ta Adimalong Amat Aprandam Etlo Edona Long si Chaynong Joni ni An Kanahok Donatum Tatulo Achay Nong Ta Akithe Saidi Ejona Long Ador Suri Trok Nirkep Anbak Ador Doji Jorlo Poloti Bonta Nona Banki Kanahok Don Edajok Chaynong Ahempuatum Ningri Juan Pinlo Karbi Longri Municipal Board ke Parlo Chokomara Tumaphan Bainong ki Pipeda Raputhak Nang Chisong Bo Masondak Taksi Jakhong ni Pai Siarnita Bukulia Municipal Board Chokomara Tum Kachesong Asai ke Dengpon Amar Bokia Dharma Higre Pudan Korok Amar Bokia Dharma Higre Pudan Korok Amar Sakuri Niumya Korok Amar Sakuri Niumya Korok Kedamtang suri hinira inkora ke thomaning kana hotpen achiklo bainong nang pinang jipusi ke AACCEM Dr. Tuliram Ronghanga phan batai chuning ria lupi pa jordunlo bonta ke AACCEM Dr. Tuliram Ronghang RTP pedet Bukulia Municipal Board Chokomaratum chiklo John Plike praner ke pachiklo bainong ke longli hemrit ka chilang ja phan kisung non ki ani om ki chuje phananta sungtanglo Lasi Prabjin penachiklo bainong nang pivek nang jipusi Bukulia Municipal Board Chokomaratum ke AACCEM Dr. Tuliram Ronghang phan kachuningri Volong komaji pen Rajesh Ronghang Karbi Longri Abirta Litum kipukang tung ke je la Karbi Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan la puhalo je nilitum phan la kelong le bainong do an ke Prabjin pen nang pinangpo kedamtang 2023 pen nilitum Walo ne memorandum pidet sitame nilitum phan thang anu nang chewarwe lapen amekmen arsetment anang langle lasi non amat ke nilitum ning ki punglo ning ke kanglo lasi nilitum la so strike sitame deng thunang koklo ako jongsi labang so nilitum strike deng pen sitame lason thak thak nilitum phan anu nang chewarwe plot angte kewangjiar ni bangke an so se si nang ka che song pen strike ta ke thetan ang deng si nilitum deng thujia phan si chisik thullo lasi nili kachuningri Thua bangke alangli Tuliram Ronghang sar Prabjin pen nilituma phanang jin sora la kelong le ana bainong bangke nilituman Prabjin pen nang pipo pusi ning chetheglo nilitum ladak non municipal board a chairman ke hai sar Hemsing Teron lapen dak local MEC mate EM Modharam lekhe phan setame chuningri loje nilitum la CM phanang than pigra nilitum akisung ke boyalam nang pachini pira Prabjin pen lahai la non kelong le abainong ananga papi jia phan chuning rilo tang nilitum strike nithom doiglo setame lailitum Atuliram Ronghang sar abang nilitum phanang puthuchit town municipality atumsi ke chokche pusi nilitum phan akoi nang pithu labang ke nilitum le ke chokche kali nilitum jong si ke chokche plo tangte alang litum copy percent council pen approval nang pinapo alang litum jong si interview nang call ke plo tangte nilitum dak nang khiludun jita akam matawe sitame alang litum nang hang data join si pini nilitum dak nang claim dun lo nang dam dun lo sitame nona bang ke nilitum phan ako lason akoi nang ki pithu bang ke la ke ning duklo
si nili karju kangtung lai alangli dak chairman municipal board chairman afanta nili karju kangtung bangke lalo je dak nili tum revenue tangka do laso revenue tangka setame council long palele dedma laso po sin nili tum hanla CM bangta nili tum hanang pulong pop ma po sin nili ta kamat hadam thulo sai ka ceklem bangke ceklem ta haipo setame nili tum phana bang nang ma thathe dara bangke la kening duk thepi gan lo ante tahun kumi di tumsi ke cok cek balam leh tang te alang li pisin non ako kimi gothon thora do la so alam nil tum hanang than tha non 12 ta alang li ako akimi gothon thalo lan li tum han nota tahun kumi tia fan jitia hola statement nang le po salary hadi la so salary po sinil tum nang ke thak thusi hola ton ki pithu lagi ko masi ki chok chelen telaka oni to ta statement kila salary ani to nang pilap nang ji ako ni tuma salary usini tuma pu nang kang sirse ako la tuma kipitu bang suli le dai meti kam bang thuga ani sini ni bag dam dia boda dom ho eno paso angpo kamen thu kamen ui ko ana ni tum ke claim nang lake jinsu ning meti hodi ar pu ki thena kam si claim no map se pu non bang ke ni tuma dom tha ta vidap jo ciklo jon joni chot gali ciklo jon plikebra narkep la bukule municipal bodo long gitu ciklo yon chong hong po loi ma ta long le ciklo yon chong hong po ma ta long le 2025 anikan ciklo yon thom vet dorma ke long Malong athari klaba tumpen patir pipongsi Richard tok biasar pi karlitang aruti terang piaphan chiki muamen ben kecheng si summer cricket knockout tournament Dipu Go Boys Higher Secondary School pathua klamalong ke pathu kecheng si ka pathuar ni aluhia manpen sarbong tok bi lapen adona rapatum chetong nong si lasu ka pathu ingpu pondo kecheng siar ni Karbi Longri pen mafia timatum pen si pathu pangcheng ponlo non obikimia riso ijang atuma phan tok lang ke thekjot kali ke pathua nata paprang tu nang jipu bor ipong si cricket tournament pen bipon laso tournament along team plike patum pen si pathu ponpo lapen ni ke bangbong ang dunggiti tami pathu pon pupusi pachini pon. First, let Aruti Terangpi Memorial Cricket Tournament labang so sepak bola mali tu nagam ripo. Tapi ni baik keceng siar ni lo si let Aruti Terangpi boleh lagi anu tapre kali lo itu keceng honai EM sar Richard Togbi ahem sar kilo lang li sar pihai lo lang li sar pihai amen sini tu labang so khela bang ini tu bipon lo Kepatir pipon lagi malong atharik cricket club ahin dan kepatir pipon lo. Ini kecengsi ni kecengsi labang ke mafia la pente Karbi Longri itu selang itu tipopon lo. Sinon helapon bom lo. Si mesen met pe non helapon bom lo alang itu. Dan pini labang so kecengsi labang so luhi along na cetong dun mati labang so cricket tournament along tangku pipon labang ke anu tapre kali lo. Let Aruti Terangpi asupoki bisi lo sar sarbong togbi dia ita sarbong togbi alang lihin ben sila bang so alang li sarpi amen ben si dipol alang li si pinikang kupon lo sila bang so lang nanti tong dundo ahya masor tanang si tong dundo lapetele alang jame hai do penangan na donarap tunang si tong dundo si churu parti lo lang nitumhan lapetoni tumhan tane ning nampat hipon pon lapende karbang long kobi mi tumhan so se khlain pang thu nang pula bang so ning hang long na tara masi tu churu parti lo sipini ke cengsiar ni lo sini tum ni ke papan an sini tum adet ke hok lo jika do be nang se tong nun jiak tim la bang ke ni tum non mar ni tum nong bang ke 40 tim ba ke duji si la bang so khela la ke kar bang long so ji ang tam tum hane law da be si khela ta la ke 9 ve ji ka thilo la bang la hour bang ke 7 hour si kado be tum me kelang tum me ning nang pat ti tum churo lo se hi ji mena ti tum churo lo dan media tum na churo lo itu malong thari tim tum me churo lo la bang so lang ke cepat du ko pot si nilihin pen nili presiden hin pen ida mikela hela si kebang dia khala laben teme kebang dia por tame an si hindu menang pidun tha laben teme an si pidi sore nang pidun tha pen labang so along alang itum sar Richard Tog BM karmilong temal konten laben teme kamu sarbong Togbi alang itum nung kimipik khalahin ang sa sepang tunang pula bang so ning kini labang so alang lisar piamen ben sarap dun lagi nitum malong tarihin men melang nitum han churu partiglo men alang nitum hemisia bitung men nitum malong tarihin ben churu partiglo
Hawararat sai kachutiki ja phan arve ka vedet ajok lang kaduredet ajok sok chilikebar ja phan anta lang ka vedet ajok arnamarnia phan ke thok kijer pen lang ki johangpon songsi phuloni korna be arong asar video sing be lapen ke rong amikar mithoratum chepater piponsi pini thelangarni thanthili arnama phan ke thok kijer pen kachuning ripon pen pini karklichit aporahot arnam pen arve nang ke pajangang thek ke long pen korna be arong aradatum aning karong kachipipon Mau kudu sar pane. Karbi Longri Women Justice Forum atum cepatir pipon pen Bokojan Police Station pen Bokojan SDO Civil an armu ceceng ponsi Bokojan angkang par ompluk Bokojan SDO Civil aphan panong si pin puralu pajir damlo jese met soar lo atuma phan ke raikom donangji drugs ke jor atuma phan nep ingnang ponangji pupencheng lok kapre kalam the pen SDO Civil ari deng lu ke pajir dam labangso protest rally along ong dung lu ke charli ari soi jangatum chetong nong CRD pidun ড্রাগস বিষয়টো আপোনালোকে এতিয়া গম পাইছে না সবে গম পাইছে না ড্রাগস সে নো টু ড্রাগস আপোনালোকে এই পোস্টাৰটো দেখিছে না সে নো টু ড্রাগস ল'ব নালাগে ইয়েস টু লাইফ হে হ'ব লাগে ড্রাগসত আমি হটাব লাগে আমাৰ লাইফটো ইয়েস হ'ব লাগে তাৰপিছতহে আমাৰ সমাজত সোসাইটিক য'ত হওক আমি ভাল হ'ব পাৰোঁ আজিকালি আমাৰ হুট্ৰুটো হ'ল ড্রাগস দুকাৰণে আমি খাব নালাগে কিনিব নালাগে বিক্ৰী কৰা মানুহ কাৰণে আমি ধৰিব লাগে আমি ফেসবুক খুলিলে ক'ত বা গেং ৰেপ আন্ডাৰ 18 4 ইয়াৰ্স হক 2 ইয়াৰ্স হক 1 ইয়াৰ্স হক এনেকা বহুত শুনিছো আমি Pinya Abirta lansi kang tonlo kardom